Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Rohingya koumor hátiyar dóre fati ARSA hoódde íbaye dinna Mog bagire maijjé dé zibá vidiyo neelai diyé dé asé. Íbare modde nozor rakíyore Mog bagi ókkolor ziín niki midiya ókkol asé dé asé. Íinor mazé kessú hóbor leikké bái, iín ól maramari íbar babote aró oinno oinno Rohingya koumor hátiyar dóre ókkolor babote. Toi incállah íinor babote kessú hotá hoiyúm añí. Aziya tarík óilde 3 tarík Julai 2025, aziya din óilde bicíbbar. Toi ekkán hotá añí onoráre kiliyar gorí diyé dé, iín hoggúa midiyar mazé leikké dé daházar hóbor iínoré ARSAr babote, Rohingyar oinno hátiyar dóre ba fati ókkolor babote. Toi Moge zendila gorí leikké dé asé, añí hon endila goríyore hóbolla nosaiyúm, kiyólla hoódde hoilé ítara nahók hudún bonnai gorédde ziín niki asé dé asé, iíno zodi añí nize ói fán gorí hoóidde hoódde hoilé, e Mog loiyóre añára loi ki asé? Hár yar baade yó ziín niki zorurot fore dé asé, endilla kessú hotá añí hoiyúm incállah. Toi hóbor ziín niki asé dé asé, eçé Mogor hon midiyar hotá hoitám, eçé dé hoitó sailé dé bicí midiyar mazé leikké dé asé, Mogor midiya dóro na asán zubanor mazé hoitó sailé, buijjó né? Toi eçé hóbor mazé, mani Mogor midiya ókkolor mazé leikké dé, Rohingya koumor zibá niki hátiyar dóre fati asé, zibá Arakan Rohingya Salvation Army asé, íbar torfóttu endila edin uggúa mani hámla goijjé, zibá niki Mog bagi ókkol asé dé asé, Mog bagi ókkolor uore, ziyán niki Mongdu adde Bangladecor dormiyan border elaka mazé eriya, buzí faijjó né? Yar baade mani ziín niki ítara maramari óiye dé asé, íinor babote endila mani Mogor midiya ókkolore zanaiyé en hoiyóre hoiyé. Mani Mog bagi ókkolor torfóttu official nelai diyé dé endila no. Yáni Mog bagi loiyóre endila hás, Mog bagir kessú hás maincé Mogor midiya ókkolore zanaiyé en hoiyóre ítara estemal goijjé dé, buijjó né? Toi ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, goto Junor 28 tarikor din zibá niki maramari óiye dé asé, íba óilde ziyán niki hoóde Bandula hoiyóre hoóde fara ziyán asé, Bangladec adde Bormar border elaka, yíanor mazé óiye dé. Toi yar baade ar ítara zibá niki maramari óiye dé asé, Bandula adde mani Bandula hoi fara ziyán asé, yían endila ziyán niki Kamongsi hoiyóre fara asé, añárar hotá mazé Foira Bazar hoóde holla, yíanor rastar mazé endila Mog bagir gáñthire zaiyóre ARSA torfóttu maijjé goi diyé. Mani toi zibá niki maijjé dé asé hoóde, íbar babote abar Junor 30 tarikor din hoóde social midiyar mazé hoóde ítarar torfóttu, ARSA torfóttu eriya vidiyo nelai diyé en hoiyóre ítara eçé leikké dé asé. Yar baade ítara ar kessú ehón, íinore Mog bagi ókkole mani zibá niki mair háiye dé asé ARSA torfóttu. Íbar mazé hodún Mog bagi moijjé dé ín dé honó ítara eçé estemal nogoré, hodún jahannamot foóñsai diyé dé yían. Buijjó né, sirif maramari goijjé hoóde, baade mani uggúa vidiyo nelai diyé kiyá goríyore hoiyé. Yar baade aziyattu hoi sátta age zibá niki ICG hoiyóre uggúa endila crisis group asé uá, goto Junor 28 tarikor din endila ekkán report nelail dé, onora already fúinno falla. Zibá niki ICG crisis group, mani fet falaiya group ókkol eriya duniyar dhoilla bodhoilla ziín niki party ókkol asé, inor bútore endila uggúa Bangladecor uggúa Rohingya koumor ziín niki hátiyar dóre party ókkol asé dé asé, ítara hoóde Bangladecor refugee camp or mazé, yáni Mog bagire hámla goríbolla bóliyore hoóde, ítara hoóde toiyari ókkol gorér, mani hótarar gonda, mani úñciyar ókkol Mog bagi ókkolore dedde eriya ítarar torfóttu age dóra, mani tabbigiri gorá ari. Buijjó né, ICG torfóttu zibá niki tabbigiri goijjé dé asé, yíanore report eçé Mog bagi ókkolor midiya ókkole mani thani loiyé. Yáni hoóde sóiyi hoóde ICG torfóttu ziyán niki hoiyé dé asé, yían borabor óiye hoóde, Musolmanor ziín niki hátiyar dóre party ókkol asé, Bangladecor mazé hoóde dhoilla bodhoilla toiyari gorédde, ítara hoóde hámla goijjé en hoiyóre hoóra. Toi íba enol hóbor aró asé, ín hoibar age añí kessú hotá hobolla saidde. Rohingya koumor zibá niki hátiyar dóre party asé dé asé, íbaye Mog bagire hámla gorédde aziya no, bicí deri ór. Rasta rasta marer, kuñir marer fán, baade gáñthi zai marer, giri giri kuñir marer fán. Te ICG group zibá asé dé asé, íbar torfóttu Junor 18 tarikor din, 28 tarikor, sorry, 18 tarikor din nelai diyé dé, goto masor 28 tarikor din, 18 tarikor din. ARSA ye Mog bagire hámla gorédde hoóñtte dóra. Ar ítara ICG hoiyóre crisis group zibá asé, íbaye zibá niki Junor 18 tarikor din nelai diyé dé asé. Ar Rohingya koumor hodún hátiyar dóre party, ítara ziín niki crisis group, yáto ICG group ottu nam loiyé dé asé. Mesalor toror uore, for example, ítara hoiyé dé, hoóde ARSA, baade RSO, ARA, Islami Mahaz, ítara sairgúa fathi hoóde toiyari gorér, endilla mani Mog bagire hámla goríbolla, úñciyar dhoilla bodhoilla ziín niki hoiyé dé asé. Éçe bútore ARSA hoódde fathi ibá baade oinno fathi ziín niki nam hoi loiyé dé asé, ítara hoóñtte Arkanot giyé dé, hoóñtte Mog bagiré hámla goijjé dé, ar ítara hoóñtte ki goré dé. Buijjó né? Te añára Ruáingga koumor riputar, mani Ruáingga koumor bout hóbora hóbori añára Bangladecóttu bútore bútore Bormáttu fura duniyar ze honó zagattú loi de asé. Ziín niki ARSA baade oinno tinnúa sairgúa fathir nam asé de asé, íine sirif gale ná mare de. Buijjó né? Ítara gal mare de dekí de, honódin ítara zaiyóre maijjé de, Mog bagiré maijjé de, military maijjé de, éilla de no dekí. Buijjó né? Yar age yó kessú dekí de asé, Mongdur mazé ziín niki Mog bagi ókkole gáñthi ókkole mani kobza goijjé de asé, thaim íinor mazé yó de kessú Ruáingga koumor hátiyar dóre fathi, buijjó né? Bangladecóttu hudún dalal ókkol asé diya, dalal ókkole military re biccé, military r fúañti Ruáinggar kessú hátiyar dóre fathi ókkol miliyóre Mog bagi loi lorai goríbolla kucíc goijjíl. Ódode éçe yó ódode kuñir mare fán maijjé Mog bagi ókkole, kessú Mog bagittú mair háiye ar kessú military ttu mair háiye, hontara háiye de, ARSA baade oinno ziín niki tonzim asé de asé, éndilla tonzimor kessú manúic ókkol. Buijjó né? Te ehón hoibólla saidde, eçé ítara Mogor midiya ókkolor mazé aró ki leikké onora só, eçé ítara aró hoódde Bangladecór hókumotor torfóttu hoóde, Ruáingga koumor ziín niki hátiyar dóre fathi asé de asé, ítara aró hoóde, mani ítara sapot gorér fisóttu tákiyóre. Buijjó né? Hoóddiya. Ar kessú kessú zagar mazé hoódde ítara hoóde Bangladecór hókumote hoóde ítarare zaheri baheri sapot nogoillé yó, hoóde ítara hoóde ziín niki Ruáingga koumor hátiyar dóre fathi asé, khususon ARSA hoiyóre zibá niki fathi asé eriya. Íba hoóde Mongdulla yó hótara, yáni Bormalla yó hótara hoóde, yar baade hoóde Bangladecólla yó hótara. Ítara hoódde eriya. Buijjó né? Ruáingga koum hoódde ARSA hoó, yáto oinno ze honó ziín niki Ruáingga koumor bútore hudún sodda hétor fathi asé, ítara só ze honó kiyó bouk, Ruáingga hoódde Ruáingga koumor honó fathi Bangladecóttalla de, Bangladecór hókumotolla hótara honódin no. Buijjó né? Añára aziya fonjotto dekídde social media zomanar mazé honódin Ruáingga koumor ARSA yó hoó, RSO yó hoó, Islami Mahaz hoódde íba yó hoó, ARA yó hoó, honódin Bangladecítta maincóre, yáto Bangladecór awam pablikore, Bangladecór hókumotoré honó kisimor jane male nuksan goijjé hoódde ín añára no dekí. Buzí faijjó né? No fúniyo. Éndilla bútore baáre diyan ekkán zodi cóñço cóñço tákile yó hoi no faijjum. Lekin Mog bagi ókkole hodún goijjé de asé Bangladecór hótara. Bangladecólla Ruáinggar fathi hótara de no, Mog bagi ókkol hótara de. Bangladecór Bandorbon, Tandorbon, Bil Bahádur, Til Bahádur hoiyóre Bangladecór ziín niki hudún, murar bútoror hudún, murung turungor dhoilla hudún Mog bagir koum ókkol asé de asé, fathi ókkol asé. Ítara hon hálot ókkol Bangladecór hókumotor gorér, Bangladecór armi ókkolor gorér, onora deikkó de táibo beci beci video ókkol social mediat. Te Bangladecólla hótara de Mog bagi ar de Mog koum ziín niki asé, kumi mumi dhoilla bodhoilla, iín be Bangladecólla hótara de. Bangladecóttu hók saádde, Bangladecór zominoré ítara síra gorí loibolla saádde, Bangladecór Bandorbonottu dóradóri hontú hontú onora hoi faro, Arkan loiyóre milaiyóre endilla Mogor raijjo banaibolla buli kucíc gorédde, Moge gorédde. Ruáingga honódin no gorér. Ar tuáñra hoódde ki, Ruáingga koum, Mog bagilla hótara, Ruáinggar hátiyar dóre fathi ókkole endilla toiyari gorér, en gorér, un gorér, ziín niki hoódde asé. Ruáingga koume becók toiyari goríbo, Ruáingga koumor bafor dinna zomin, baf dadar dinna zomin óilde Arkan. Ei Arkan yíanoré tuáñra kobza goríbolla bóliyoré Ruáingga koumor hodún jan ókkol loiyó guri guri masum bacca fuain ókkolor, maiyafuain dór óite, bura buri óite, Ruáingga koumor maa boinaindor izzot loiyóre óite, jan mal óite tuáñra hodún goijjós. Ruáingga koumor bútore fottí eggúa bekkún dóura begairot holano, fottí eggúa Ruáingga sainbod tuli tuliyóre hók magoiyano. Ruáingga koumor bútore jan doiya Ruáingga koum asé, zalmori saiyóre biyai de endilla mar fuain ókkol asé. Buzí faijjó né? Aziya mesal dór Ruáingga koumor bútore zetará gorédde asé, íine gorér, muúntu házaro maincé goríbo. Ruáingga koumor bútore lakó maincé goríbo, 40 lak Ruáingga koumor bútore kiyólla goríbo de? Arkan, Bangladecór mazé ziín niki Ruáingga koume zindigi guzaredde asé, éçe rifuzi zindigi guzaredde, hórati zindigi guzaredde. Buijjó né? Hórati zindigi guzaite, guzaite, guzaite mone no hoódde, hoódde hoilé leccí hoiyóre Arkanor mazé góli bogói hámoka. Tuáñra ziín niki cóppon, cóppon ódde hoódde asé, Arkanoré Mog raijjo banaibólla, Mongdu Busidongoré fura Arkan, zedún Ruáingga ókkol táke de zaga ókkol asé, Mogé kobza goríbolla kucíc goródde, ziín ba hoódde asé, honódin cóppon tuáñrar ín fura no óibo, kiyólla no óibo de? Ruáingga koum ín generation by generation fura zindigi bór dái dáiyóre foriyar decór mazé rifuzi boni boni honó tákite mone no hoóribo to. Buijjó né? Táite mone no hoór, no hoóibo yó ekdin. Hámaká bekkún gólibou goi. Buijjó né? Rohingya koume hók tuáibolla bóliyore Bangladec zai no faribó maramari dibolla. Buijjó né? India zai no faribó, Pakistan zai no faribó, duniyar honó decót zai no faribó, dec inor mazé Rohingya koumor kessú hók nai, rait nai. Duniyaiye hoibó de ki, tuáñra de honó dec ittán óile zai ká lorai gorór goi. Rohingya koum zodi Arkanot zai lorai gorér de hoddé hoilé hókolla bóliyore duniyar honó kanune, honó dece Rohingya koumore hóraf hoi no faribó, zetará niki Rohingya koumore dec sára, fara sára, hók sára, rait sára gorí félaiye de asé. Rohingya, tui tuáñra zodi Rohingya koumor zin niki goijjó de asé, gorór de asé, ín no gorór de hoilé Rohingya koum iye tuáñrare no goré, to Rohingya koum de cánti fosón goré iye koum. Yar age tuáñrar fati mili zuli óre accíl. Buijjó né? Tóile kin tuáñra ki goijjó? Hoto boro dagabaz, dukabaz tuáñra. Buijjó né? Toi, háir, Rohingya koum hoó de íba, mani ki no hoó, Arkanore hámaká Rohingya koum honó din ek din hásil goríbo de. Rohingya koumor nojuwan fuain ókkole guri guri fuain ókkole de social media ma video nelai nelai ere hoó de añára fúnir dekír, hámaká ek din ói aibó incállah. Ar ekkán hotá ziín niki tuáñra hoó de asé, Bangladecor hókumotor torfóttu Rohingyar hátiyar dóro yare support gorór, dhoilla borilla gorór hoó de ziín asé, Bangladecor hókumote zodi Rohingyar hátiyar dóro yare zodi support gorito, Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir dhoilla endilla uggwá hásti, íbare dóriyore ziyónot golai no dito, endilla izzot ola manúic íbare beizzot gorí théngor mazé hora diyore, átor mazé hora diyore, video gorí gorí social media mazé viral no goittó. Te héntu sáf gorí dahá za Bangladece, Bangladecor hókumote Rohingyare ki support gorér ki no gorér. Buzí faijjó né? Toi tuáñra ziín niki Mogor media hoó de asé, ín tuáñrare kessú añí jankari didde. Hás gorí ziín Rohingyar lekáfora gorí zano de báiyain ókkol asó, Rohingya koumor hók só de asó. Te ítara sirif ARSAr nam hóraf goríbolla kucíc gorédde no, Mogor media ókkol adde ziín niki ICG, TICG, dhoilla borilla crisis group, magoinna group ókkol asé, fura Rohingya koumor nam hóraf goríbolla kucíc gorédde. Ín tuáñra to awaz tulon sa, juab don sa. Háir báiyain ókkol, añáttu zettóran añí hoi faijjí, añí buzí faijjí, cóñça manúic añí hoiyí, faile video re share goríba. Assalamu alaikum.